oguereko la Biblia, sino que jajerure asy, como he'i kuápe Santiago, que ñande jaentende la Biblia como Jehová oipota. Esa es la gran diferencia. Hay una diferencia entre la madurez cristiana y los que no oguereko madurez. Y esa es la diferencia que ñande y ñañeha'ã jahupyty hag̃ua. Por eso es importante que jajekuaamongeta mba'éichapa ñande ñapensa cuando ñande jadecidido algo. Si jajapo como Ñandejára oipota, ha'e oaceptáta ko decisión jajapóva, obendicíta ko jajapo o nahániri. Jajapóramo upéicha, bueno, ikatu ñande avei jaguereko Ñandejára bendición. Y upearã también roikotevẽ lo que rohecha pe última reunión, pues jaguereko avei el sitio, no jw.org, como upépe internet rupive, no, que jaguereko la lupita, yvate, guereko la biblioteca en línea, no, parte bíblica que entero situación, ¿no? Ikatu ja jaheka información, por ejemplo, ikatu mba'éichapa jaipytyvõ umi mitãnguéra, umi omanóva chupe peteĩ ohayhúva, ohasáramo peteĩ situación ijetu'úva. Entonces upépe avei ikatu jaheka información, no? Y upépe ohechaukáta mba'e texto bíblico y mba'éichapa Ñandejára organización opensa heta mba'e. Así que jareko entero mba'e. Ko'ág̃a jahecháta entonces tres mba'ére ikatu hag̃uáicha jaanalisa si ñande ñapensa Ñandejára opensaháicha. Pe primero mba'e mba'éichapa ñande jahecha ótrope. Porque ko'ág̃a oĩ heta mba'e que la gente ndohechaporãi. Después mba'éichapa ñande jahecha ñande familia. Ñande ména, ñande tembireko, ñande mitãnguéra, ñande sy, ñande ru ha umícha. No, porque también ko'ág̃a el mundo pensa de una manera, pero Ñandejára ñe'ẽre oĩ de otra manera, que upéva ñakomparáta, no? Y avei mba'éichapa jahecha pe tembiapo, el trabajo. Así que, como mbohapy mba'e jahecháta? Entonces, mba'épa jahecha, mba'éichapa jahecha va'erã umi hénte. Ko mundo, mba'éichapa ohecha la gente? Ñande jaikuaáke oĩ discriminación, racismo, odio, ohechárõ la gente diferente color ya ndogustái. Ya oreko la los ojos de otra manera ndogustái, oreko otro ao, listo, ya ojapo discriminación otra. Pero Ñandejára opensa péicha, claro, oĩ peteĩ texto que oiko va'ekue lo que apóstol Pedro, no, que ha'e oguereko prejuicio, no, porque ha'e judío y upe tiémpope umi judío ndojehe'ái umi ha'éva gentil, que ndaha'éiva judío. Entonces ha'e ojeaparta. Pero oiko algo que Jehová ojapo chupe ikatu hag̃uáicha opensa como Ñandejára opensaháicha. Upéva oĩ en el libro de Hechos. Ikatu jehekami, hermano-kuéra. Libro de Hechos, capítulo 10, versículos 34 y 35. Upépe jahecháta mba'éichapa, no? Jehová opensa entéro mba'e. Si ha'e ojapo diferencia, la peteĩ color, de sexo, orekóva heta plata, ndoguerekóiva heta plata, ha umícha, no? Hechos capítulo 10, versículos 34 y 35 he'i, Upépe Pedro oñepyrũ oñe'ẽ ha he'i, Ko'ág̃a añetehápe antende Ñandejára otrataha enterovépe peteĩchante. Así que upépe oantende. Ha'e oguerohory, o sea, Ñandejára entéro umi ojapóvape iporãva ha orrespetáva chupe ipy'aite guive, taha'e ha'éva nasiónpe. O sea que ko'ápe cuando ohasa peteĩ situación apóstol Pedro og̃uahẽ la conclusión, dice, ko'ág̃a antende que Ñandejára ndojapói diferencia entéro nasión. Por eso ñande ñaime peteĩ congregación guaraníme. No, ajépa, como la gente a veces, gente de un país que ha'e de otro tetãme, ojediscrimina chupe. Pero ñande, Ñandejára organización oguereko ko'ápe en sucursal de Argentina más de 30 idiomas ojepredika. Ndaipóri otra organización ko Argentina ni ko mundo jerére, no que oheka la gente entero idioma. Hasta idioma que oñe'ẽva umi ojehejáichaguápe las culturas originarias, así Pilagá, Ayuchi, Toba. Heta idioma que no, otra gente no, no, ndaipóri publicación. Ipápe oipota Ñandejára oipota que entero oikuaa lo que ha'e oipota. Totalmente distinto como pensaba la gente. No, upéva no, upéva no, no aprendemos verdad. Ñandejára oipota upéva. Por eso ñande ñaime congregación guaraní roheka la gente. Y a veces ha'ekuéra oñesorprende cuando ñande argentino, así ñañeha'ã ñañe'ẽ guaraní, ¿cómo puedo decir? ¿Por qué estás aprendiendo? Voy a aprender inglés, francés, otro idioma. No, ñande aprende guaraní. ¿No? Y eso nos sorprende a la gente. ¿Por qué? Porque Ñandejára oipota que entero oiko eso. Y esa es la diferencia que ojapo Ñandejára. Por eso, ustedes ñañemoĩ porã, ¿no? Jaguerahávo chupe pe marandu porã. Por péicha, porque cada día Jehová mba'épa ojapo, osẽ pe kuarahy. Y pe kuarahy osẽ umi oñekomporta porãva ha oñekomporta vaíva. He'iháicha Jesucristo en el Sermón del Monte, ¿no? Pe kuarahy osẽ umi injusto ha jústova. Y entero ojebeneficia pe ára, oñebeneficia cuando okýramo, oñebeneficia porque Jehová oipota que entero ojesalva, entero oikuaa chupe. Esa es la diferencia, y Ñandejára ojapo avei lo mismo. Y eso es lo que la gente avei oñeme'ẽ hag̃ua en cuenta, ¿no? Y avei jacuida hag̃ua peteĩ mba'ére. Aunque ñande jaguerehory ótrope, mávapa ha'eha ñande amistad? Mávapa ikatu ja'e ñande amigo? Porque Jehová enterovéva ome'ẽ lo que oikotevẽva. Mávapa ha'e Ñandejára amigo? Mávapa ha'e oconsidera? Bueno, upéva iñimportante jareko hag̃ua en cuenta. Y upéva ahí en el Salmo, capítulo en el Salmo 25. Jahecami, mávapa Ñandejára ome'ẽ chupe pe amistad? El Salmo 25, versículo 14. Entonces, ñande, ñane amistad, máva, si ñande ñapensáramo, Ñandejára opensaháicha, mávapa ha'éta ñane amistad? Ya enterovépa ñame'ẽta oiporáva, ñame'ẽta chupe, jaguerekóta chupekuéra paciencia, japerdonáta chupekuéra, pero ñane amistad, mávapa ñame'ẽta? Salmo 25, 14. He'i, Jehová amigoite hína umi orrespetáva chupe, ha ha'e ombo'e chupekuéra ikompromíso. Así que Jehová iñamigoite mávagui umi orrespetáva chupe, porque le teme. Y entonces ñande avei, ñane amigo, mávapa ha'e umi que orrespetáva opensaséva como Ñandejára opensa. Y pe importante jajapo porque ko mundo oguereko heta mba'ére, ¿no? Ñande a veces jahecháramo alguna película, alguna serie, duro, a veces, o alguna noticia, ¿no? Por ejemplo, a veces o favorece algún partido político, o se prepara de alguna manera. O sea que ñande la jahai neutral. Y a veces en las series, en las series, en las películas, a veces ikatu ñande, ikatu jahecha que el entretenimiento upépe opromueve la violencia, que ñande la iñimportantevéva, ñande familia la iñimportantevéva y el resto no importa. Y péa ndaha'éi Ñandejára pensamiento. Y eso como que ñande ñane amigo, porque ñane amigokuérandi, ñande mba'épa jajapo, jahasa hendiekuéra tiempo. Pero que ñande ñamoĩramo televisión-pe, serie, ñahendúramo noticiero, ñande jahasáramo tiempo upépe, como que ha'éramo ñane amigo. Y mba'épa omombe'u chupe, mba'épa omombe'u ñandéve la televisión familia. Opromueve umi mba'e que Ñandejára ndogustái o opromueve la cosa iporãva. Ese es un punto también importante porque ikatu mbeguekatúpe, a veces sutilmente he'ikuaa la atalaya, ikatu oike ñande akãme, no Ñandejára pensamiento, sino ko mundo pensamiento. Como que che reñeimportantevéva, no? Heta libro de autoayuda, no? Nde ehasa porã, nde emerece ko'ã mba'e. No, lo muy importante es la amistad que jaguerekóva Jehová. Es lo muy importante, no otra cosa. Jaguerekóva amistad Jehová y lo otro, ojeapo'o. Y por eso es importante jacuida, no mávapa ha'e ñane amigo, no solamente literalmente, sino también en entretenimiento, porque jahasáramo tiempo, ñamañáramo upéramo ikatu oike ñandéve la pensamiento he'íva Ñandejárape. Ese es el primer mba'e, no? Mba'éichapa ñamaña otro. Ahora jahecháta mba'éichapa jahecha ñane familia, no? Umi omendáva oguereko ména térã tembireko, algúno oreko ita'ýra, itajýra, memby, avei algúno ikatu oguereko isy, túva, mba'éichapa jahecha va'erã? Bueno, la Biblia he'i porã mba'éichapa jahecha en el libro de Efesios. Ikatu jaheka momento. Efesios capítulo 5, el versículo 33, y luego Efesios capítulo 6, versículo 1. O sea, Efesios 5, 33 y 6, 1. Mba'épa he'i Ñandejára pensamiento? Porque ko'ág̃a mba'épa ñahendu? No, nderejapo, está en un tiempito, pe, jeheja chupe, porque no, ndaipóri compromiso la matrimonio. Mba'érapa nemendáta? No, es que peteĩ tiempo, listo, ya mismo, y si no funciona, es otro lugar. Ñahendu ajépa, y respeto, y sýpe túva, no, para qué lo respeto? No, no, no. Pero que pensa la mujer. Pero mba'épa he'i Ñandejára? Efesios capítulo 5, 33. Upéicharõ, káda uno he'i pehayhu va'erã pende rembirekópe peẽ voi pejehayhuháicha. Pe tembireko katu orrespeta va'erã iménape ipy'aite guive. Sencillo lo que dice la Biblia. Dice que umi ména, dice que ohayhu va'erã pende rembirekópe peẽ pejehayhuháicha. O sea, amarse como a uno mismo. Y pe tembireko he'i que orrespeta va'erã. Y upéi ome'ẽ consejo umi mitãnguéra, no 6.1. Mitãnguéra, peneñe'ẽrendúkena pende tuakuérape ñande Ruvicha oipotaháicha. Upéva ningo oĩ porã Ñandejára renondépe. Oikuaa pe Ñandejára oipota, no pe peneñe'ẽrendúkena. Ikuaa ndahechái upéva ko múndope, no? Y mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Ko'ápe ocita la Despertad del 2016, Despertad de junio del 2016, que iporãiterei ñaanalisa ko punto, no? Y upépe ome'ẽ ñandéve tarea, o sea, mba'éichapa ñande jahechauka que jahayhu ñande cónyuge o jarrespeta ñande cónyuge. Y ko'ápe he'i ñande ñe'ẽre ha ñande, ñande jajapóva, o sea, con nuestras palabras y nuestras acciones. Entonces, ko'ápe ohecha ñandéve peteĩ tarea, no? Umi omendáva, no? Dice, escriba tres cualidades que admire de su cónyuge. Estas cualidades le servirán para fortalecer el respeto que siente por él y por ella. Durante una semana, dice, tome nota de cómo se comporta usted, no su cónyuge, en los siguientes aspectos. O sea, una linda tarea, anotar tres cosas que gustan en él y en el cónyuge. Y la semana están analizando eso. Y primero mba'ére he'i ñande ñande ñe'ẽ, no mba'éichapa. Entonces ko'ápe he'i que iñimportante siempre ñaẽ ñande pareja peteĩ mba'e positivo, no ñaneconcentra umi mba'e negativo. Y que las parejas que ocupará siempre oñe'ẽ cosa positiva y muy, a veces oñekotevẽ las cosas negativas, ¿no? Dice, póngase como objetivo felicitar a su cónyuge al menos una vez al día, por algo que hizo. Felicitar al cónyuge al menos una vez al día. Lo mismo a los chicos, nos comportar por algo y a felicitar su es importante. Y las acciones, dice, ¿no? ¿Le dedico tiempo y la atención que se merece? Acá dice, escriba tres maneras como le gustaría que le mostraran respeto. Y luego ojerure de cónyuge ojapo lo mismo, luego intercambiar, ¿no? Vaya por otra. Así que miren qué linda tarea, nada que ver lo que enseña con eso. Cuando se hacen estas cositas, como vimos en el video de la asamblea, ¿no? Cómo cambiar la relación. ¿No? Por eso es muy importante el chachaucupeo, que todas, que a seguir un y votar, estamos ahí que todo se arregla. Cuando hay situaciones chitúas de matrimonio o menos en vez. Porque ni pensamos ni en echar o empezar eso. Es importante. Y ahora el último punto que ikatu mañana, pe tembiapo, pe trabajo. Y con tiempo, mba'épa jahecha. Oĩ mokõi extremo. Umi nombaposéiva, no, ñakonformáte umi ñandéve peteĩ plan, ya con eso, ¿para qué mba'apo estudiáta si y nomba'apói, okontendíva Del otro extremo que omba'apo 30 horas por día. Eso es los dos extremos que corresponden. Nomba'aposéi, omba'apo 30 horas por día. Ya o 24, no, pero exagerando. Pero esa es la diferencia. Pero no es página que Ñaikotevẽ ñamba'apo mba'éichapa jajapo pe ñane rembiapo. Jahekami Proverbios, capítulo 13, versículo 4. Proverbios, capítulo 13, versículo 4. Mba'éichapa ñande jahechava'erã pe tembiapo umi omba'apóva, no? Dice, pe iñate'ỹva ojedeseapa rei, péro ha'e ndohupytýi mba'eve. O sea pe iñate'ỹva, que he'i ko'ápe karai ñe'ẽme perezoso. O sea que okosta chupe ojapo las cosas. Dice que ha'e odesea hetaiterei mba'e péro ndohupytýi mba'eve. Y mba'éichapa ñande jaha, péro iko'ẽ'ỹva he'i katu hetaiterei mba'e ohupytýta. Ikore'ỹva ikatu jaipuru pe ñe'ẽ pe guapo, iguapo, iguapa. Y siempre pe persona guapo, guapa, ohupyty heta mba'e. Y ñande congregación-pe siempre jahecha mba'éichapa ñande hermana-kuéra, ñande hermano-kuéra iguapoiterei, umi paraguayo-kuéra jaikuaa que ha'ekuéra como en un momento ojapo la hóga, y ahora, por ejemplo, sábado pasado roho peteĩ lugar-pe, ropredika que bueno, rohasa 2 horas y media. Construcción de hasta allá piso, como apoyo de cómo material ahí, un vapor. Y cómo ha'ekuéra iguapo hasta la hembireko oipytyvõ chupe con la pala ojapo hag̃ua ojupi o sea, ojapo hag̃ua pe pared. Iguapoiterei la, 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 la raza así los paraguayos kuéra, ¿no? Como ha'ekuéra omba'apo upéva iñimportante jaalaba chupekuéra, ¿no? Que ha'ekuéra omba'apo, pero con equilibrio. Porque ndaha'éi que ñamba'apo 30 horas por día, sino porque ñaikotevẽ también tiempo ñapytu'ũ hag̃ua, pero avei ñaikotevẽ tiempo omoderapa. Y jaalaba hag̃ua Ñandejárape, porque ha'e ome'ẽ ñandéve entero ñaikotevẽ. Ese es el equilibrio que ñande jaheka va'erã, que péa lo que la gente no, no, no entendéi. No, ¿cómo que perderéi la tiempo? Eho predicar, eho salón. No, pero ñande ñaikotevẽ upéva, ¿por qué? Porque ñande japensase Ñandejára opensaháicha. Por eso es importante ja ñamaña porã upéva, no como ko tiémpope oĩ heta mba'e, no? Y Jehová ome'ẽ ñandéve el ejemplo, cómo ha'e omba'apo, ojapo entero mba'e, no, no, no orekói defecto lo que Jehová ojapo en el universo, no? Ñamaña umi planeta, umi estrellakuéra, ñande planeta Tierra, ¿no? Cómo oguereko las cuatro estaciones, cómo las, las hojas ahora van cambiando, ¿no? Que eran sa'yju, ko'ág̃a oñemoĩ otro color, osẽ umi yvytu, así las florcitas, cómo cambia. Y todo porque como Ñandejára omba'apo. Y ese es el ejemplo que Ñandejára oheja ñandéve, ¿no? Que ñande ñande guapo, pero avei jaaparta tiempo, he'i la Biblia, ¿no? En Eclesiastés 4:6, ñapytũ hag̃ua, ni avei jaguereko tiempo, ¿no? Jaaprendeve hag̃ua lo que oipota Ñandejára. Ese es el punto de vista espiritual. Entonces, ko discurso aja rohecha heta mba'ére, ¿no? Que ñande ñaikotevẽ ñapensa Ñandejára opensaháicha. Mba'érepa? Porque como ha'e opensa, opensa yvate avei ñandehegui. Y mba'éichapa ikatu jahupyty upéva? Jaleérõ, jajepy'amongetárõ lo que he'i Ñandejára ñe'ẽme y avei jajerure Espíritu Santo arandu chupe. Si no, ndaikatúi. Y jakuida, entonces, mba'éichapa tres mba'ére jajapo, no? Mba'éichapa jahecha umi ótrope, que ndaipóri, ndaipóri pe prejuicio y avei ja ñane entretenimiento, no? Porque a veces entretenimiento jahasárõ tiempo ñamañárõ las cosas que ndaha'éi como ñande opensaháicha opoty oafecta ñandéve. Avei mba'éichapa jahecha va'erã ñande ñande familia, ñande ména, ñande rembireko, ñande sy, ñande ru, ¿no? Ñande mitãnguéra avei, ¿no? Que Jehová oipota pe respeto, pe amor, siempre jaipuru pe ñe'ẽ porãva, ñañe'ẽ otro, jafelicita otro, ojapórõ peteĩ mba'ére, jahecha las cosas iporãva, no jarrespeta chupekuéra, umi mitãnguéra obedece, y ko'ág̃a mba'éichapa jahecha pe tembiapo, no ni un extremo que no, no tekotevẽ ñamba'apo, ni el otro extremo que no tiempo, sino que ñande guapo ñamba'apórõ y avei, no, jaaparta tiempo, no, japytu'u hag̃ua, pero sobre todo jaguereko hag̃ua tiempo jaikuaave hag̃ua Ñandejárape. Oĩ peteĩ mba'e jaguereko hag̃ua en cuenta, ndaha'éi algo automático que ñande de un día para el otro Ikatu ñapensa Ñandejára opensaháicha. Como que ñande japokórõ peteĩ botón y listo, ñapensa Ñandejára opensaháicha. No, nahániri. Y ñande jahecháro upéi ñande estudiantekuéra okosta chupe. Y ñandéve avei jaikuaárõ Ñandejára ñe'ẽre también okosta ñandéve. Entonces este es un proceso continuo, pero ñande ñañeha'ãrõ jajerure asy pe Jehovápe, entonces ñande mba'épa jaguerekóta? Y como Ñandejára al principio, ¿no? Jaguerekóta peteĩ llave, peteĩ llave maestra, ¿sí? Oipytyvõta ñandéve no solamente jaikove ko'ág̃a feliz, javy'a hag̃ua, sino que jaguerekóta Ñandejára bendición. Mba'érepa? Porque ñande ñapensa Ñandejára opensaháicha. Iporãite ko tema, ajépa ñanepytyvõiterei ikatu hag̃uáicha ko'ág̃a jasegi ñapensa Jehová opensaháicha, ajépa. Así que primeramente ja aguyjeme Jehovápe ha upe rire avei ñane hermano Mariano González. Aguyje rejapo haguére pe esfuerzo reju hag̃ua iporãiterei ko tema. Así que ko'ág̃a jasegíta pe siguiente ñemañaha ñesa'yjópe opytáta ñane hermano Joel Barrios. Ha mediante la bienvenida con el segundo aty, ñañesa'yjóta pe ñemañaha pe artículo 28. Pero ñepyrũrã poroinvita ikatúva guivépe toñemboymi hag̃ua ha japurahéi oñondivepa pe purahéi número 22. Purahéi 22 héra hína Pe Rréino ogovernáva. Tou katu. Ha ipyenda Apocalipsis 11:15 ha 12:10. Ko artículo ñahesa'ỹijótava ko este día héra Ñandejára Rréino oñepyrũma ogoverna. Ha ipyenda Apocalipsis 11:15 he'íva, Ñandejára ha Cristo Rréino ogoverna hína ko yvy. Ha mba'érepa ñañe'ẽta? Mba'erehépa? Bueno, ñande niko ñaime ko'ág̃a peteĩ tiémpo ndaijojaháiva. Ñandejára Rréino ogovernáma he'iháicha umi profesía jatopáva la Biblia. Upévare, ko artíkulope jahecháta umi profesía oñe'ẽva pe Rréinore ha mba'éichapa umíva ikatu omombarete ñande jerovia Jehováre, ikatu hag̃uáicha ñaime py'aguapýpe ha jasegi hag̃ua ñakonfia ko Rréinore ko'ág̃a ha amo gotyo. Así ke jahecháta hína ko'ã mba'e katuete omokyre'ỹta ñande jerovia ha jaikuaáta mba'e tiémpope ñaime hína. Ha jahecháta sa'ipaitéma ofalta hína ikatu hag̃uáicha oñehundi ko múndo aña. Ñanepytyvõta pe lectura ñande hermano Gabriel Pisapia. Ñahendu chupe párrafo 1. Ehechávo umi mba'e oikóva ko'ág̃a rupi, ijetu'úpa ndéve reguerovia hag̃ua oñemehorataha la situasión? Umi família ningo ndojoayhuvéi, heta hénte iviolénto, opensa ijehénte ha iñaña. Ha heta persónape ijetu'u okonfia hag̃ua umi orekóvare autorida. Péro entéro ko'ã mba'e ikatu ome'ẽ ñandéve peteĩ esperánsa. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke oiko lája ko'ág̃a umi hénte okumpli hína peteĩ profesía bíblica oñe'ẽva umi ára paháre. Ndaipóri ningo ikatúva onega oñekumpli porãitereiha entéro ko'ã profesía jatopáva la Bíbliape, ha upéva ohechauka porãiterei ñandéve Jesús oñepyrũmaha ogoverna Ñandejára Rréinope. Péro kóva ningo ha'e peteĩvante umi profesía oñe'ẽva pe Rréinore. Upévare omombaretetereíta ñande jerovia ñaanalisáramo umi umi ótra profesía oñekumpli ramovéva umi áño ohasa va'ekuépe. Pe porandu párrafo uno pegua he'i, Mba'erehépa ñaime segúro ko tiémpope, ha mba'érepa ja'e upéva? Hermana Mimi. Bueno, primero segunda de Timoteo, ¿no? Capítulo 3, porque mi familia ndojohayhuvéi, ha heta iviolento, ha opensa ijehénte, ¿no? Ha iñaña, ha heta persona ijetu'u okonfia hag̃ua umi umi orekóvare autoridad, porque ko'ã mba'e ikatu ome'ẽ ñandéve peteĩ Upéva ikatu ome'ẽ ñandéve peteĩ esperanza, no? Mba'érepa? Porque lo oikolája hague umi hénte oñekumpli hína pe profecía he'íva la Biblia. Muy bien, upeichaite. Entonces, sí, hermana Roxana. Mba'éicha en Timoteo, no? Mba'éichapa oñekomporta la hénte ohechauka ke oiko hína umi ára pahápe. Ha avei ohechauka de que Jesús oñepyrũma oñegoberna irréino. Muy bien, upeichaite. Así que ko profecía de 2 Timoteo 3, 1 al 5 oñekumpli kavalete hína ko'ág̃a. Péro upéva ha'e peteĩ profecía ante la oñekumplíva hína jahecha oñekumpliha. Ko'ág̃a jahechavéta ótra profecía oñekumpli ramovéva hína umi áño ohasa va'ekue, omombaretétava ñande jerovia ko artículo. Pe porandu dos, jajapo mbove jaleemína, por favor. Ko artículo-pe jahecháta, peteĩha, peteĩ profecía ñanepytyvõva ñantende hag̃ua araka'épa oñepyrũ ogoverna pe Rréino. Mokõiha, umi profecía ohechaukáva ñandéve Jesús ogovernamaha yvágape Ñandejára Rréinope. Mbohapyha, umi profecía ohechaukáva mba'éichapa oñehundíta Ñandejára enemigokuéra. Jahecháta avei mba'éichapa ko'ã profecía opyta porã oñondive umi piésa de rompekabésaicha. Upéva ñanepytyvõta jaikuaa haguã mba'e pártepepa ñaime ko'ã ko'ã ára pahápe ha mba'e profecíapa ofalta gueteri oñekumpli. Porandu párrafo 2-pe g̃uarã he'i, Mba'épa jahecháta ko artículo-pe Ha mba'érepa? Ha ikatu avei jahecha pe ta'anga oĩva ko revista pére. Mba'épa jahecháta ko artículo-pe ha mba'érepa? Hermana Gertrudis. Ko artículo-pe jahecháta primero, peteĩ profecía ñanepytyvõva ñantende hag̃ua araka'épa oñepyrũ ogoverna pe Rréino. Muy bien, excelente. Hermana Visita. Umi profecía ohechauka ñandéve Jesús ogovernámaha yvágape Ñandejára Rréinope. Muy bien, iporãiterei avei. Ha pe otro, hermana May. Tercero, umi profecía ohechaukáva mba'éichapa oñehundíta Ñandejára enemigokuéra. Muy bien, excelente. Hermano Ezequiel. Ha avei jahecháta mba'éichapa ko'ã profecía opyta porã oñondive umi pieza de rompecabezas vaicha. Muy bien, upeichaite Ezequiel. Entonces, mba'épepa ñanepytyvõta ñantende porãramo ko'ã profecía? Peteĩ mba'e iñimportantetereíva hína. A ver, hermana Débora. Iñimportanteterei porque ko'ã profecía rupive ikatu jaikuaa mba'e tiempo jareko hína, no? Mboýpa ofalta ou hag̃ua pe ára paha. Ah, ahí está. Es importante ko mba'e, jahechakuaa. Ha jahecháta ko'ág̃a ñahesa'ỹijóvo ko'ã profecía. Pe primer subtema he'i mba'éichapa ikatu jaikuaa araka'épa oñepyrũ ogoverna pe Rréino. Jaleemína, por favor, párrafo 3. Pe profecía jatopáva Daniel 7, 13 ha 14-pe ohechauka porãiterei ñandéve Jesús ha'eteha peteĩ Rréi ndaijojaháiva Ñandejára Rréinope. Umi hénte opa tetãygua vy'ápe oservíta chupe ha ha'e ogovernáta pára siémpre. Ótra profesía jatopáva lívro de Daniélpe ohechauka Jesús oñepyrũtaha ogoverna Ñandejára Rréinope ohasa rire umi siete tiémpo. Ikatúpa ñande jaikuaa araka'épa oiko raka'e upéva? Porandu 3 he'i, Mba'épa oasegura ñandéve pe profesía oĩva Daniel 7, 13 ha 14-pe? Hermana Cristina. Daniel 7, 13 ha 14 he'i que pe peteĩ ojoguáva yvypórarau, o sea Jesucristo, pe karai ijedáva ijedaitéva, o sea Jehová, ome'ẽ chupe autoridad ogoverna hag̃ua. Upéva ñandeasegura que Jesucristo ogoverna, ha'e peteĩ gobernante incomparable del reino de Dios. Muy bien. Upeichaite. Ambue profecía jahecháva? Jakomentáma ñandéve pe he'íva 7, 13 ha 14, pero oĩ otra profecía jatopa libro de Daniel-pe. Mba'épa hína upéva? Hermano Ariel. Upe otra profecía ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua araka'etépa pe oiko yvágape, no? Ha he'i ohasa va'erãha siete tiempo. Ah, listo. Muy bien. Ha upéva la jahechátava ko'ág̃a. Jeko mba'épa he'ise mboýpa umi siete tiempo hína. Jaleemína por favor párrafo 4. Umi siete tiempo orrepresenta peteĩ tiempo ipukúva, 2520 áño. Ko'ã siete tiempo oñepyrũ áño 607-pe antes de Cristo, umi babilonio ohundírõ guare Jerusalén ha oipe'a pe rréi israelita ogovernáva. Ko'ã siete tiempo opa áño 1914-pe oñemoĩrõ guare Jesúspe rréiramo, ha ha'e hína pe orekóva derécho ogoverna hag̃ua Ñandejára Rréinope. Jaleemína, por favor, Daniel capítulo 4, versículos 10 a 17. Daniel 4, 10 a 17. 10 al 17. Hermana Sabrina. Aime aja che rupápe ahecha che képe peteĩ yvyramáta ijyvatetereíva. Pe yvyramáta oĩ ko yvy mbytetépe. Pe yvyramáta okakua ha imbareteve ohóvo. Hu'ã oguahẽ voi yvága peve ha mombyryterei guive ko yvy tuichakuére ojehecha. Pe yvyramáta ningo hogue porãiterei, heta hi'a ha entéro ho'u hi'a. Umi animál oikóva ñúre oñemo'ã isómbra guýpe, ha umi guyra katu oho ojaipypo hakáre. Ha entéro oikovéva ho'u hi'a. Upéi oñeno aja che rupápe, añeno aja che rupápe, ahecha che képe peteĩ visión. Ahecha ouha yvágui peteĩ mensahéro, peteĩ ánhel. Ha ha'e hatã he'i, Peity pe yvyramáta ha pe ha pehaka ka'o. Pembokacha pe yvyramáta, to'apa umi hogue ha hi'a, tohopa umi animál oĩva yvýpe ha tovevepa umi guyra oĩva hakáre. Péro ani pehapo'o, peheja va'erã michĩmi itrónko, ha pejokua iérro ha avei kóvrepe, ha topyta péicha pe ñúme, pe pásto apytépe. Pe ysapy tomboykue pe trónko ha topyta pe ñúme umi animál apytépe. Oñekambiáta chugui ikorasõ, peteĩ yvypóra korasõ rangue. Oñeme'ẽta chupe peteĩ animál korasõ ha ohasáta siete áño. Ko'ã mba'e oikuaauka umi mensahéro, umi ánhel omombe'u pe ojedesidi va'ekue oikotaha. Ko'ã mba'e oikóta ikatu haguáicha entéro persóna oikuaa Ñandejára ndaijojaháiva orekoveha autorida entéro yvypóra goviérnogui, ha ha'e ome'ẽsévape ome'ẽta pe autorida ogoverna hag̃ua, taha'e jepe ra'e pe iñumíldevape, iñumildevévape entéro umi hénte apytépe. Muy bien, iporãiterei la nde lectura, Sabina, gracias. Pe porandu 4 he'i, Mba'éichapa Daniel 4, 10 al 17 ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua araka'épa oiko Jesúsgui Rréi? He'i, ehecha pe nóta. Hermano Gabriel. Ikatu hag̃uáicha omyesakã ko profecía, este tiempo, los 2520 años, oñepyrũ año 607-pe, umi babilonio ohundírõ guare umi reino teocrático Jerusalén, ha opa año 1914 oñemoĩrõ guare Jesús pe rey. Ah, está. Muy bien. Upeichaite, hermano Javier. Sí, ha jahecha mba'éichapa oĩ peteĩ diferencia, ¿no? Entre siete tiempo ha, por ejemplo, oñe'ẽrõ pe versículo 16-pe jahechákuri que oñe'ẽ siete años-re, no? Upéva oiko va'ekue pe rey-re, no? Ita'yra'i ha'e siete años-re, no? Entonces, jahecha que ndaha'éi lo mismo, no? Siete años térã siete tiempo. Ha, por ejemplo, oñekonta pe 607 guive, ha ha'éramo siete años-nte, el año 600-pe ndoikói mba'eve. Entonces, jahecha que idiferente pe tiempo oñe'ẽva ko'ápe ipukuve, no? Ndaha'éi siete años. Ah, listo. Muy bien, ndaha'éi peteĩ siete años literal. Ajépa, iporãiterei jave. Hermana Cristina. Avei pe libro de Apocalipsis ñanepytyvõ jaikuaa porã upéva, no? Porque upépe he'i cuánto dura umi tiempo, peteĩ tiempo, entonces se multiplica y quedan 2520. Ah, muy bien. Upeichaite. Hermana Sabrina. Sí, así que ko profecía oreko mokõi cumplimiento, no? Primero oaplika pe rey Nabucodonosor-pe, no? Mba'éicha Jehová oipe'áta chugui la irreinado, no? Pero pe otro cumplimiento corresponde a pe, pe rey Jehová oiporavo va'ekue ogoberna hag̃ua irreino-pe, no? En este caso Jesucristo. Ah, muy bien. Así que sacando la cuenta desde 607, como comentaron, 2520 años, ome'ẽ exactamente 1914. Upépe si oiko algo iñimportantetereíva, ha oñepyrũ Ñandejára Rréino. Péro jahecháta mba'épepa ñanebenefisia jaikuaávo ha ñantendévo ko'ã mba'e. Párrafo 5. Mba'éichapa ñanebenefisia ko profesía? Jaikuaávo pe profesía oñe'ẽva umi siete tiémpore oasegura ñandéve Jehová katuete okumpliha umi mba'e oprometéva itiempoitépe. Omoĩ haguéicha peteĩ tiémpo oiko hag̃ua Jesúsgui pe rréi Irréinore, péicha avei Jehová oñenkargáta ikatu haguéicha oñekumpli umi ótra profesía ha avei itiempoitépe. Umíva katuete oñekumplíta ni mba'evéichavérõ ndotardamo'ãi. Porandu 5, he'i, Mba'éichapa ñanebenefisia jaikuaávo pe profesía oñe'ẽva umi siete tiémpo? Hermana Kiara. Ome'ẽ ñandéve pe seguridad Jehová katuete okumplitaha entéro ipromésa itiempoitépe, pórke ha'e okumpli exactamente lo que dice al tiempo debido, ojapo haguéicha peteĩ tiémpo oiko hag̃ua Jesúsgui pe rréi Irréinope. Upévare okumplitaha entéro umi ótra profesía ha'e he'ívape pe itiempoitépe. He'iháicha ñandéve Habacuc 2:3, ni mba'evéicharõ ndotardamo'ãi. Upeichaite, iporãiterei. Así que ñantendévo ko'ã mba'e, ajépa sapy'ánte ijetu'u lento ñantende hag̃ua. Péro ko'ág̃a pe tembiguái ombofacilve ñantende hag̃ua. Ha ndaha'éi número reínte. Ñanepytyvõ ojehaguéicha. Hermana Visita. Ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'e tiémpope ñañeme'ẽ. Ah, está. Upeichaite. Muy bien. Así que jasegi ñahesa'ỹijo ko'ág̃a. Mba'éichapa ikatu jaikuaa Jesús ogovernamaha Ñandejára Rréinope? Jaleemína por favor párrafo 6. Omohu'ã mbotaitévo Jesús pe hembiapo ko yvy ape ári, he'i kuri unas kuánta kósa oikótava ko'ã ára pahápe. Umíva ñanepytyvõta jaikuaa hag̃ua ha'e oñepyrũma hague ogoverna yvágape. Umíva apytépe Jesús omombe'u kuri ñane tiémpope oĩtaha gérra, ñembyahýi ha yvyryrýi ápe ha pépe. Avei he'i kuri oĩtaha opaichagua mba'asy, ha upéva jahecha porãiterei mba'éichapa oñekumpli pe pandémia covid 19 aja. Ko'ã mba'épe la Biblia ohenói umi señál ohechaukáva jaikomaha umi ára pahápe. Más de sesenta áño Jesús omano ha oho jey rire yvágape, oaseguravékuri oñekumplitaha katuete ko'ã profesía apóstol Juan-pe. Entéro ko'ã mba'e oñepyrũ oñekumpli Jesús oñepyrũrõ guare ogoverna yvágape 1914-pe. Porandu 6 párte A he'i, Mba'éichapa ikatu jaikuaa Jesús oñepyrũma hague ogoverna yvágape? Hermano Sergio. Interesante la porandu, ¿no? Ha justamente la umi profecía, ¿no? Umi mba'e Jesús he'i va'ekue oñe'ẽvo ko tiempo. Por ejemplo, ha'e oñe'ẽ kuri, por ejemplo, oĩtaha guerra, ñembyahýi, yvyryrýi ápe ápe ha pépe, avei opaichagua mba'asy ha justamente pe pandemia de COVID-19 ohechauka porã upéva, ¿no? Así que ko'ã mba'e, bueno, la Biblia ohenói umi señal ohechaukáva jaikomaha umi ára pahápe. Muy bien. Upeichaite. Ko'ág̃a jaleemína Apocalipsis capítulo 6, versículo 2 guive 8 peve. Mávapa oleese? Hermano Javier. He'i, Ha ahecha peteĩ kavaju morotĩ asýva, ha pe ohóva hi'ári oreko peteĩ árko, ha Ñandejára ome'ẽ chupe peteĩ koróna. Ha'e osẽ ha ogana ohóvo iñenemigokuérape ha oho okompleta hag̃ua iñorairõ. Upéi pe Ovecha Ra'y oavri pe segundo séllo, ha ohendu pe segundo keruvín he'iha, Esẽ katu! Ha ahecha osẽ ótro kavaju, peteĩ kavaju pytãitéva ha pe ohóva hi'ári orresivi peteĩ espáda puku ha autorida oipe'a hag̃ua pe py'aguapy ko yvy ape árigui. Péicha umi hénte ojojukapa hag̃ua. Upéi pe Ovecha Ra'y oavri pe tercer séllo ha ohendu pe tercer keruvín he'iha, Esẽ katu! Ha ahecha peteĩ kavaju hũ ha pe ohóva hi'ári oreko peteĩ valánsa ipópe. Ahendu peteĩ vos oúva umi cuatro keruvín mbytégui ha he'íva, Un kílo trígo un denáriore, ha tres kílo seváda un denáriore, ha eipuru porãkena pe aséite de olíva ha pe víno. Upéi pe Ovecha Ra'y oavri pe cuarto séllo, ha ohendu pe cuarto keruvín he'iha, Pesẽ katu. Ha ahecha peteĩ kavaju sa'yju ha pe ohóva hi'ári héra Ñemano, ha pe sepultúra ou hapykueriete. Ha orresivi autorida oreko hag̃ua ipoguýpe peteĩ párte ko yvy ape ári, ikatu hag̃uáicha ojuka umi héntepe espádape, ñembyahýi rupive, mba'asy rupive ha animál salváhe rupive. Muy bien, iporãiterei ñande lectura Javier Durazo, hermano. Pe porandu upe he'i mba'éichapa oasegurave ñandéve upéva pe profecía jatopáva Apocalipsis 6, 2 guive 8 peve. Mba'éichapa oasegura ñandéve que Jesús oñepyrũma hague ogoberna yvágape. Hermana Débora. Ha upépe oñeñe'ẽ mba'éichapa Jesús osẽ peteĩ rréi ramo, no? Peteĩ kavaju. Péro avei oñeñe'ẽ ambue kavaju orrepresentáva entéro umi mba'e vai jahasáva, no? Kómo pe ñembyasy, pe gérra, pe ñemano. Ha así ke Jesús péicha ohechauka ke entéro umi señál ha'e ja he'íma va'ekue katuete oñekumplíta ko tiémpo. Ahí está. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Jerónima. Ha pe aja hechákuri oñepyrũ hague oñekumpli Jesús oñepyrũ hague oho ogoverna yvágape pe 1914 oñepyrũ va'ekue pe Primera Guerra Mundial. Ha upéicha ohechauka que oñekumpliha hasta hoy en día la profecía ohecháva Juan. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Hermano Ariel. Ha ñarrelacionáramo upévape he'íva Apocalipsis-pe otra profecía jahecha va'ekue, ikatu ñantende umi ára paha oñepoytaha Jesús oiko rire chugui rréi. Ah, muy bien. Iporãiterei. Hermana Luisa. Oñeñe'ẽkuri umi mba'asyre ha upe aja oguerekóma ko cumplimiento mundialmente ko COVID-19 rupive. Ah, jahecha hína, mba'éichapa oñekumpli hína ñande resaite rupive. Péro mba'ére piko Jesús oiko rire rréi oiko ko'ã mba'e? Bueno, jahechamína pe párrafo 7. Mba'érepa oiko hetaite mba'e vai oiko rire Jesúsgui rréi? Apocalipsis 6:2-pe jatopa la respuesta. Upépe omombe'u Jesús oñepyrũmíre ogoverna osẽ hague oñorairõ. Máva kóntrapepa? Satanás ha idemoniokuéra kóntrape. La Biblia omombe'u Apocalipsis capítulo 12-pe Satanás ha idemoniokuéra operde hague upe ñorairõ ha oñemombo hague chupe ko yvy ape ári. Satanás ipoichoiterei operde haguére pe ñorairõ ha upévare ojapo heta mba'e vai ko yvy ape ári. Porandu 7 he'i, Mba'érepa oiko hetaite mba'e vai ko yvy ape ári Jesúsgui oiko rire rréi? Eh, a ver, hermana Mimi. Bueno, jahechahaguéicha, no? Eh, la Biblia omombe'u, no? He'iháicha Apocalipsis, el capítulo 12, pe, no? Que Satanás ha idemoniokuéra operde hague pe ñorairõ ha oñenombra hague chupe ko yvy ape ári, o sea, no? Satanás ipochyeterei operde haguére pe ñorairõ. Aún así ñantende porãma, ajépa. Ñande esa parte ñantende ko'ã mba'e, pero iñimportante avei jahechakuaa ko mba'e mávape. Mávape iñimportante ontende. Ñande avei, pero Hermano Ariel. Ha ñantendeka ko'ã mba'e pypukúva la gente, ¿no es cierto? Ñandestudia la gente. Ahí está, muy bien. El estudiante, peteĩ lección oñe'ẽva ko'ã mba'e, mba'érepa ipaitéma ofalta hína. Ha ko'ág̃a jahechami párrafo 8, por favor. Mba'éichapa ñanebenefisia ko'ã profecía? Jahecháma haguéicha aje'i, umi mba'e oikóva ko múndope ha umi hénte oñekomporta lája ohechauka porãiterei ñandéve Jesús ogovernamaha. Upévare ñande ñandepochy rangue jahechávo oĩha hetaiterei persóna opensáva ijehénte ha iñañaitereíva, ñanemandu'a ko'ã mba'e okumpliha hína umi profesía bíblica ha Ñandejára Rréi ogovernamaha. Upévare naha'arõkuaái, ñaha'arõkuaa la situasión ivaive amáske hi'ag̃uive ohóvo Armagedón. Ajépa jaagradesete ñande Ru ñanderahayhuetévape oikuaauka haguére ñandéve mba'érepa oiko hetaite mba'e vai ko múndope. Porandu 8. Mba'éichapa ñanevenefisia jahechávo oñekumpliha umi profesía oñe'ẽva pe Rréinore? Mba'éichapa ñanevenefisia ñandéve, no? Tú ya personalmente, avei, hermana Sabrina. Claro, que tal vez ijetu'u ñandéve guarã, no, javivi umi gente iñaña apytépe, no, umi gente oje ojepy'apýva ijehénte, no, ivioléntova. Entonces, upe parte ijetu'u, no. Pero por otro lado, iporã, no, ko párrafo he'íva, porque ñanemomandu'a que ñande jahecha, ñande resa rupi oñekumpli hína ko'ã profecía, ha ñaiméma umi la Biblia he'íva ára pahápe, ha pe Jehová gobierno ogobernáma hína, no? Así que la situación no mejoráita, o sea, no, no mejoramo'ãi, pero sí sabemos que ko'ẽrõitéma Jehová voi ha irréi Jesucristo opataha, no? Ahí está, muy bien. Hermana Melissa. Ha upévare añete pe párrafo he'íva, jaagradeseterei Jehovápe, pórke ha'ete ku ha'e oavríramo ñandéve peteĩ ventána jaikuaa hag̃ua mba'éichapa oiko yvágape jepe. Ha upéva ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'érepa oiko heta mba'e vai, heta hénte upéva nontendéi, péro ñande si jaikuaa upéva, ha avei jaikuaa ke Jehová oreko tódo bajo control. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ñaaprende pe ta'angágui? Mba'épa ojapo hína ko matrimonio? Hermano Javier. Sí, ha jahecháma chapakuéra ko matrimonio ohecha hína pe noticia, no? Mba'éichapa oiko sarambi, la gente oprotesta, oñorairõ, oiko sarambípe, no? Pero ha'ekuéra oikuaa que ko'ãva oikova'erãha, no? Oikuaa que Ñandejára Reino ogobernamaha. Entonces ikatu oĩ py'aguapýpe, no? Hógape ha jaikuaa que upéva la Jehová ñanembo'éva, no? Que ha'e rupive ikatu ko'ág̃a ñaime py'aguapýpe, jepe ko mundo ivaive ohóvo. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Ha mba'épa la ndovaléiva jajapo? He'iháicha Salmos 31, 37, 1. Hermana Luisa. Ndajajepy'apyetereiva'erã hese. Así que he'iháicha hína cuando más ivai la ñande liberación se acerca he'ingo. Ha gente ymaguare katu he'i pe ivai rire iporãgui. Ah, ya está. Muy bien. Upeichaite. Hermana Jerónima. Ha sapy'ánte, por ejemplo, jaha porã águi ore, bah, en realidad che aviajaba capital-pe, ha upéi ejotopeta hesekuéra ha ñarrenega hesekuéra, ajépa, ko'ã gente causa-re. Ha umi ñapensái-arã, porque ñande jaikuaa que ocumpliha hína la profecía, entonces py'aguapýpe porãnte jajagarra'arã ko'ã oikóva ko yvy ape ári. Ahí está, upeichaite. Sapy'ánte ijetu'u, ajépa, pero jaikuaa que ivaíta la situación ha máke ohasa, ivaivéta hína. Ani ñañesorprende. Ha jaihaguéicha jaguereko pe privilegio jaikuaávo ko'ã mba'e, ani hag̃ua jajedesespera. Péro jahecháta ko'ág̃a mba'éichapa oñehundíta Ñandejára enemigokuéra. Jaleemína párrafo 9, por favor. Ko'ág̃a ñande jahecha avei hína oñekumpliha ko profesía. Umi mba'e Nabucodonosor ohecha va'ekue iképe ohechauka umi mba'e oikótava umi ára pahápe, Jesús ogoverna rire yvágape. Jesús enemigokuéra apytépe oĩta pe última poténsia mundiál he'i haguéicha voi la Biblia, pe orrepresentáva pe py ojejapóva iérro ha ñai'ũgui. Ko poténsia mundiál ogovernáva hína ko'ág̃a. Péva oñepyrũ kuri pe primera gérra mundiál aja, Gran Bretaña ha Estados Unidos, ha'éva pe poténsia angloamericana, oñomoirũrõ guare omba'apo hag̃ua oñondive. Pe estátua Nabucodonosor ohecha va'ekue iképe ohechauka mokõi mba'épe jepe idiferenteha ko poténsia mundiál umi ótro goviérno oĩ va'ekuégui upe mboyve. Jaleemína por favor Daniel 2, 28, ñepyrũrã ha upéi otro lector 31 al 35. Daniel 2, 28, eh, Sergio, ha 31 al 35, eh, hermana Cristina. Péro oĩ peteĩ Dios yvágape oikuaaukáva umi sekréto, ha ha'e oikuaaukáta ndéve rréi Nabucodonosor mba'épa oikóta umi ára pahápe. Ko'ág̃a amombe'úta ndéve pe resonava'ekue ha resoñava'ekue, ha umi visión rehechava'ekue reke aja. Nde ningo remaña kuri ha rehecha peteĩ estátua tuichaitereíva, ha upéva oĩ kuri ne renondépe. Upe estátua omimbipa yvate ha ñanemongyhyje voi. Pe estátua akã ningo de óro púro, pe ipyti'a ha ijyva de pláta, hu'e ha ikuárto de kóvre. Hetyma de hierro ha ipy ojejapo en parte hierrogui ha en parte ñaúgui. Nde rehecha avei peteĩ montáñagui ojeiha peteĩ ita ha ou ombeti pe estátua pýre. Péro ndaha'éi peteĩ persóna la oipe'áva pe ita. Ha pe estátua py ojejapóva hierro ha ñay'ũgui iku'uipaite. Upe tiémpope pe hierro, ñay'ũi, kóvre, pláta ha pe óro oñondivepa oñemongu'apaite. Umívape oguerahapa pe yvytu, ha'ete umi yvyra ku'ikue pe yvytu oguerahapáva oñemopotĩ jave umi semílla haku tiémpope. Péro pe ita ombeti va'ekue pe estátuare oiko chugui peteĩ montáña tuichaitereíva ha ojagarrapa ko yvy kompletoite. Muy bien, iporãiterei Cristina la lectura, gracias, mando. Porandu 9 he'i, Mba'éichapa pe profecía oĩva Daniel 2, 28, 31 guive 35-pe ohechauka mávapa pe poténsia mundiál ha araka'épa oñepyrũ va'ekue? Eh, hermana eh, Jerónima. Ha jahechakuaa pe orrepresenta jepa pe potencia mundial umi ogovernáva hína ko'ág̃a, jepa upéva hína pe guerra mundial aja Gran Bretaña ha Estados Unidos ko'ág̃a hína oñehenóiva pe anglo-americana. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Ha araka'épa oñepyrũ va'ekue, he'i, ko potencia. Hermano Gabriel. Oñepyrũ el tiempo de la Segunda Guerra Mundial. Upe tiempo pe potencia Estados Unidos ha Gran Bretaña se hicieron amistad, ¿no? Como una sola potencia. Ah, muy bien. Pe primera Guerra Mundial. Perdón, dije mal, ¿no? Sí, igual se entendió. Primera Guerra Mundial. Primera Guerra. Upeichaite. Y bueno. Así que upépe guive oñepyrũ. Excelente. Ko'ág̃a jahechamína ambue mba'e ikatúva ñande ñaaprende ko'ã mba'égui. Párrafo 10. Primero, umi potencia mundial ohechava'ekue Nabucodonosor iképe por última potencia mbogue. Ojepurúkuri umi metal imbaretéva oñerrepresenta hag̃ua, por ejemplo, oro ha plata. Pero Gran Bretaña ha Estados Unidos-pe katu oñerrepresenta ojehe'aha hierro ha ñai'ũre. Ko ñai'ũ orrepresenta umi héntepe térã umi ndaha'éivape governánte. Upéva jahecha porãiterei ko'ág̃a rupi oiko jave umi elección, umi hénte ojapo jave umi manifestación tuicháva ojerurehápe hikuái umi derecho oguerekóva ha umi protesta jahecháva ápe ha pépe. Ko'ã mba'e omokangy ko potencia mundial-pe ha umi igobiernokuéra ndaikatúi ojapo umi mba'e ojaposéva. Muy bien. Porandu 10 parte A he'i, Mba'épa ikatu jahecha pe potencia mundial Gran Bretaña ha Estados Unidos rehe he'i haguéicha Daniel profecía? Hermana Cristina. Peteĩha ikatu jahecha que ha'e peteĩ última potencia. Ndaipóri más potencia, ¿no? Este, así que eso ya nos dice algo. Avei que ndaha'éi oro o plata, sino que hierro ha ñaúre, ¿no? O barro. O sea, eso hace que ko'ã mba'e omokangy ko potencia mundial ha umi ogobernantekuéra ndaikatúi ojapo umi mba'e ojaposéva. Ahí está, upeichaite. Kóva ha'e hína pe diferencia oguerekóva umi ambue potencia oĩva Gran Bretaña mboyve. Hermana Gertrudis. Sabemos que la mezcla del hierro y el barro no se unen, no se amalgaman, están separadas, ¿no? Esta es la diferencia de esta última potencia, ¿no? Así que, por lo tanto, tiene dificultades para esta potencia, ¿no? Para lograr sus objetivos, debido justamente a la influencia que ejerce el pueblo, ¿no? Mediante las elecciones, las campañas, como lo vemos, ¿no? Como mencionaba recién la hermana Jerónima, ¿no? Cuando uno va a Capital ve las manifestaciones y cómo los sindicatos manejan, ¿no? Estas cuestiones. Así que bueno, por eso es que tienen estas dificultades. Muy bien, upeichaite. Así que ko'ã gente omokangy ko potencia-pe, ajépa. Pero upévare peporanduve, he'i ñandéve ñañatende hag̃ua peteĩ mba'égui. Mba'e peligro-guipa ñañatendeva'erã ñande? Ha ikatu jahecha pe recuadro eñatendékena mba'épa orrepresenta pe ñai'ũ. Hermana Natalín. Claro, ñañatendeva'erã porque ko'ã gente ha'eha umi gente común térã umi ndaha'éiva gobernante ha oguerekóramo jepe buen motivo ojapo hag̃ua las cosas, ñanemandu'a va'erã que oiha Satanás poguýpe, ha avei que Jehová reino ha'eha pe única esperanza ñande jaguerekóva. Muy bien, upeichaite. Ha mba'éichapa oiko ko mba'e? Será que ñande jaháta voi marcha-pe? Plaza de Mayo-pe, por ejemplo, jajapo piquete. Mba'éichapa ikatu oiko ko'ã mba'e? Hermana Luisa. Bueno, la verdad que justamente ñande advertí ani hag̃ua jajekuidaite hag̃ua ani hag̃ua ja'a upévape porque ikatu jaikuaa'ỹre inocentemente ja'a ko'ã itrampapekuéra. El otro día ore ropredica roína ha ou una pandilla, bueno, pandilla de gente ilibretakuéra oanota peteĩ kuatia'íre ha añatende hese ha he'i che señora, he'i che necesitamos su firma. Estamos levantando firmas, necesitamos 1.000.000 de firmas para que por un año no aumente más los medicamentos, no, los alimentos y no sé qué cosa, pero era política. Y bueno, yo me excusé y digo que ndajakuidáirõ ikatu ja'a jaikuaa'ỹre sin pensar ya ayudaségui. Ha upépe ñande ñafirmado ya, ya, ya aportama pe ñane firma pe ahí hína la política. Ah, ahí está. Muy bien, sí, upeichaite. Quizás uno dice, bueno, pero me beneficia ko'ã mba'e. Ndojupi la alimento, ndojupi la medicamento. Pero, hermana Sabrina. Así que ñatende va'erã mba'épa jareko ñane korasõme, ¿no? Porque jareko quizás peteĩ opinión, ¿no? Pero para adentro, ¿no? Ha entéro mba'e jarekóva ñane korasõme, como dice la Biblia, osẽ upéi, ¿no? Ñande juru rupi. Así que ñañemoĩre en cuenta, ñañepyrũ ñaopina una cosa o la otra, ha, bueno, japerde ñane neutralidad, ¿no? Upéva causa. Ah, ahí está. Muy bien. Y hay una cosa que me llamó la atención de la imagen del matrimonio. Ma'erãpa hikuái ohecha umi noticia? Ha ñande avei ikatu jaguereko en cuenta, no? Ma'erãpa ojapo ko'ã mba'e? Serápa ikatu hag̃uáicha upéi oopina ko'ã mba'égui? Mba'épa oguereko ijerére? Hermano Ariel. Ikatu jahecha pe mesa ári la Biblia, oiméne ohecha hína umíva ha okompara la Biblia he'ívare oikuaa hag̃ua mba'éichapa upéva omoañete hína umi promésa, umi profesía oĩva la Bíbliape. Ajépa. Upeichaite. Ha mba'épa la ndovaléiva ñande jajapoiterei? Mba'épa peje? Hermana Jerónima. Ha ñaopina hesekuéra porque sapy'ánte osẽse ñandehegui la opinión ha'ekuéra ojapóva ha upépe ja eñemoĩma ifavorpekuéra porque ñamombe'ueterei umi ha'ekuéra ojapóva es que ñamomba'e hína Satanáspe. Ahí está, muy bien. Javier. Claro, no vale, por ejemplo, ñamañaiterei pe noticia, por ejemplo, ¿no? Porque sapy'ánte ñamaña, pues, jaikuaase mba'épa oiko, ¿no? Algunas veces ikatu oservi ñandéve algo oikóva, ikatúva upe rire jaheka la Biblia-pe ha jaipuru predicación-pe, por ejemplo, ¿no? Jaikuaa rupi mba'épa ohasa la gente ñande jerére. Entonces, jaipurúva como algo beneficioso, ¿no? Ndaha'éi algo que ojapo vaíta ñande rehe. Ah, ahí está, muy bien. Hermano Ariel. Ha avei, según pe canal ñande jahecháva la iñopinión, ¿no es cierto? Así que ikatu okambia hína hikuái la ñande ñapensa lája ha opensanka ñandéve la mundo opensaháicha. Ahí está. Muy. Ha ja'ehaguéicha, ñemedir en cuenta ñane pensamiento oapoyáma hína peteĩ bando, peteĩ grupo, ha oĩ otro contra. Así que ñañatendéva'erã ko'ã mba'e. Párrafo 11, jaleemína, por favor. Segundo, Gran Bretaña ha Estados Unidos ha'e pe última potencia mundial oĩtava he'i haguéicha la Biblia ha pe estátua py orrepresenta hína chupe. Ko última potencia mundial rire ndaiporimo'ãvéima ótro goviérno opu'ãtava upe rire. Upéva rangue, oñehunditéta chupe Armagedónpe entéro umi ótro goviérnondi. Porandu 11. Mba'éichapa omombarete ñande jerovia jaikuaávo ko'ág̃a ogovernaha hína pe última potencia mundial? Hermana Juanita. Bueno, ha pépe jahecha que oñecumplipamaha pe profecía ohóvo, no, porque jahecha que pe arire ndaiporivéima otra potencia. Así que jaikuaa que og̃uahẽmbotamaha pe Armagedón ha Jehová oipe'apatamaha ko'ã cosa ijetu'úva ñane renonderãgui, no? Ha ikatútama jaservi Jehovápe libremente upe rire. Ajépa upéicha. Upeichaite. Así que péva omombarete. O sea, ipaitéma ofalta hína. ¿No? Og̃uahẽpotaitéma hína pe liberación. Pe 12, jaleemi, por favor. Mba'éichapa ñanebeneficia ko profecía? Pe profecía de Daniel ome'ẽve ñandéve prueba ohechaukáva jaikomaha pe ára pahápe. Ojapóma mas de 2500 áño peteĩ profecíape Daniel he'i hague Babilonia rire opu'ã jeytaha cuatro poténsia mundiál. Ha ko'ãva oreko va'ekue la podér taha'e operhudika térã opytyvõ hag̃ua Ñandejára puévlope. Daniel profesía ohechauka avei ko'ã poténsia mundiál apytégui Gran Bretaña ha Estados Unidos ha'eteha pe última poténsia oĩtava. Ko profesía ome'ẽ ñandéve konsuélo ha esperánsa ko'ẽrõitéma Ñandejára Rréino ohundipaitetaha umi goviérno umáno ha ogovernataha ko yvy tuichakuére. Porandu 12 he'i, Mba'éichapa pe profesía de Daniel ome'ẽ ñandéve konsuélo ha esperánsa? Hermana Fidelina. Ko profecía ome'ẽ ñandéve consuelo ha esperanza porque ko'ẽrõitéma Ñandejára Reino ohundipaitetaha umi gobierno humano ha ogovernataha ko yvy tuichakuére, como he'i Daniel 2.44. Ajépa upéicha. Javy'a oñekumpli haguére umi profecía. Ajépa. He'iháicha pe recuadro jahecha va'ekue pe ta'anga, ndajavy'ái umi mba'e oikóvare, pero sí porque oñekumpli hína. Ajépa. Párrafo 13 jaleemi, por favor. Umi mba'e vai oiko va'ekue pe Primera Guerra Mundial káusare okumpli avei peteĩ profesía oĩva la Bíbliape ha oñe'ẽva umi ára paháre. Umi governantekuéra opensa omoĩvo py'aguapy ko yvy ape ári. Upévare pe enero de 1920 ha'ekuéra omoĩ kuri pe Liga de Naciones, upe rire upéva oñekambia pe Naciones Unidas-re pe octubre de 1945. Ko organisasión oñehenói pe Rréi Ochoha. Kóva ndaha'éi peteĩ poténsia mundiál umi ótroicha. Upéva rangue ipodér odepende umi goviernokuérare. Ha la Biblia ohenói ko'ã goviérnope umi diez rréi. Jaleemína Apocalipsis 17, 9 al 12. Apocalipsis 17, 9 al 12, hermana Natalín. Peteĩ persóna iñakã porã ha iñarandu va'erã ontende hag̃ua ko mba'e. Umi siete akã orrepresenta siete montáña ha umíva ári oguapy hína pe kuña. Umíva hína siete rréi. Cinco ho'áma, peteĩva oĩ hína, pe ótro ne'ĩra og̃uahẽ. Péro ág̃a ha'e og̃uahẽ vove opyta va'erã peteĩ tiémpo mbykymíre. Ha pe animál salváhe oĩva kuri pe péro upéi ndaiporivéi, péva ha'e avei peteĩ rréi, pe ochoha. Péva osẽ umi siete rréigui ha oho oñehundi hag̃ua. Umi diez hatĩ rehechava'ekue orrepresenta diez rréipe. Ko'ãva nogovernái gueteri, péro orresivíta autorida ogoverna hag̃ua pe animál salváhe ndive una órare. Muy bien. Pe porandu 13 he'i, Mba'épa orrepresenta pe rréi ochoha ha umi diez rréi jatopáva Apocalipsis 17, 9 al 12-pe, ha mba'éichapa oñekumpli ko profesía? Hermana Sabrina. Sí, ko rey 8 orrepresenta umi Naciones Unidas-pe, no? Primerorã oñehenói año 1920-pe Liga de Naciones, no? Pero upéi ocambia la héra a Naciones Unidas para el año 1945, no? Iñinteresante pe detalle que he'i ndaha'éi peteĩ potencia, no? ¿Por qué? Porque ipoder dice odepende umi gobiernokuérare. Ah, ahí está. Muy bien. Upeichaite. Así que, ha mba'éicha oñekumpli ko profecía? Hermana Cristina. Pe versículo 11 he'i que pe animal salvaje oĩva kuri, péro upéi ndaiporivéi. Péva ha'e avei peteĩ rey, pe ocho, no? Dice, entonces muestra que ese rey sería, pero luego desaparecería y volvería a surgir. Bueno, eso lo entendí bien en español, con guaraní no. Este, pero, entonces, y vemos qué es lo que pasó con las Naciones Unidas. Primero se formó, como ya comentó Sabrina, y en 1920, y después quedó, como no pudo evitar la Segunda Guerra Mundial, quedó desplazada, pero después en 1945 volvió a surgir. Ahí está. Muy bien. Así que ko'ã mba'e ha'e entero prueba, ¿no? Ñande jaikuaa porque ha'e prueba ñande jahechakuaáva hína ñaimeha hína pe ára pahápe. Pero jahechavéta ambue mba'e, párrafo 14 ha 15. Apóstol Juan peteĩ visión rupive ohecha peteĩ kuña rekovai, ha'éva hína pe Babilonia Guasu, orrepresentáva entéro umi rrelihión fálsape. Mba'éichapa oñekumpli pe visión ohecha va'ekue Juan? Hetaiterei tiémporema, umi rrelihión japu omba'apo ha oapoja umi goviérno oĩvape ko yvy ape ári. Péro ko'ẽrõitéma Jehová omoĩta iñakãmekuéra peteĩ plan ojapo hag̃ua ha'e oipotáva. Mba'épa oikóta upe rire? Umi diez rréi térã umi goviérno oatakáta umi rrelihión fálsape ha ohundietéta chupekuéra. Mba'éichapa ikatu jaikuaa la pe Babilonia Guasu oñehundi potaitemaha? Jaikuaa hag̃ua upéva ikatu ñapensa pe Babilonia yma guarére. Hese ojere va'ekue pe rrío Éufrates ha upéva oprotehe chupe. La Biblia okompara voi ýre umi hénte oapojávape Babilonia Guasúpe. Pe lívro de Apocalipsis he'i avei pe y hypataha, upéva he'ise umi oapojáva umi rrelihión fálsape sa'ivetaha ohóvo. Ko'ág̃a rupi jahecha porã oñekumpliha ko profesía pórke hetaiterei hénte oheja pe irrelihión ha oheka ajúda ótro hendápe ikatu haguáicha osolusiona umi provlemakuéra. Jaleemína Apocalipsis capítulo 17, 3 guive 5 peve. Ezequiel. Pe ángel chegueraha Espíritu Santo rupive peteĩ desiértope, ha ahecha peteĩ kuña oguapýva peteĩ animál salváhe pytãitéva ári. Pe animál siéte iñakã ha diez hatĩ, ha henyhẽ umi téra oofendévagui Ñandejárape. Pe kuña omonde ao líla ha oreko oreko alhaja ojejapóva órogui, ita verágui ha pérlagui. Ipópe oreko peteĩ kópa de óro henyhẽva umi mba'e nañembojeguarúvagui ha hekovaikue iky'aitereívagui. Isyváre oĩ peteĩ téra ndojekuaaporãiva mba'épa he'ise. Pe téra hína Babilonia Guasu, ha'e hína umi kuña rekovai sy ha avei entéro mba'e yvy arigua nañembojeguarúva sy. Muy bien, muchas gracias Ezequiel iporãiterei nde lectura. Porandu parte A he'i, Mba'épa he'i ñandéve Apocalipsis 17, 3 al 5, Babilonia Guasúre? Mba'épa he'i ñandéve? Hermana Jerónima. Ha Apocalipsis-pe oaclara jajépa Babilonia, Babilonia guasu orrepresenta entéro umi religión falsa-pe ha upéva jahechakuaa ko mundo tuichakue oĩha. Muy bien. Upeichaite. Ha peporanduve he'i, Mba'épa oiko hína ko'ág̃a rupi umi oapojávagui umi religión falsa-pe? Ohechauka avei ñandéve Apocalipsis. Hermana Mimi. Ha umi oapojáva ko oĩvape ko yvy ape ári ko goviérnope, ko'ẽrõite Jehová omoĩta iñakãmekuéra peteĩ plan ojapo hag̃ua ha'e oipotáva. Ahí está. Hermana Fidelina. Ko'ág̃a rupi jahecha porã oñekumplitaha ko profecía, pórke hetaiterei hénte ohecha pe rrelihión ha oheka ajúda ótro hendápe ikatu hag̃uáicha osolusiona umi iprovlemakuéra. Ahí está. Jahecha hína upéva. Ojevasia ohóvo umi iglesia. Bueno, pero jahechami mba'éichapa oñehundíta pe párrafo 16. Mba'éichapa ñanebenefisia ko'ã profecía? Ko'ág̃a oĩ rupi pe Naciones Unidas ha jahecha rupi mba'éichapa umi hénte sa'ive oapoja ohóvo umi rrelihión fálsape ojekuaa porãiterei ñaimemaha umi ára pahápe. Hypáramo jepe pe y orekóva Babilonia Guasu, chupe oñehundíta hína ótro hendáicha. Jahecháma haguéicha, Jehová omoĩta umi diez rréi akãme térã umi goviernokuéra oapojáva pe Naciones Unídaspe peteĩ plan ojapo hag̃ua ha'e oipotáva. Péicha, umi rrelihión fálsa derrepentete oñehundíta ha upéva katuete osorprendéta umi héntepe. Upéva oiko vove tuichaiterei oafektáta ko múndope, péro Ñandejára puévlo orekóta mokõi mba'e ombovy'aitáva chupekuéra. Ko Ñandejára enemígo oñehundietéta pára siémpre ha hi'ag̃uimbaitéma jajesalva hag̃ua ko múndo añágui. Iporãiterei, Gabriela, nde lectura. Ha peve jaleéta umi párrafo. Gracias, mande. Pe porandu 16 he'i, Mba'éichapa ñanebeneficia jaikuaávo ko'ág̃a oĩha pe Naciones Unidas ha oñehundipotaitéma Babilonia Guasu? Hermano Miguel. Jahecháma haguéicha Jehová ymaitégui oipurúva voínte, ajépa peteĩ nasión, persóna o rréi ohundi hag̃ua ajépa pe Babilonia guasúpe. Ombohypáma pe y ha oike hikuái ha ohundipa chupe. Bueno, ko'ág̃a la misma cosa jey ha ojapóta ha'e. Ojevale jeýta ajépa otra ejército, o sea que otra persona este, omyakãvare hína ko gobierno-pe ohundi hag̃ua hikuái umi este, enemigo-kuérape, umi religión falsa-pe. Ahí está. Ha ñandéve g̃uarã, mba'éicha, mba'éichatapa hína? Hermana Juanita. He'iháicha avei ko párrafope, no, que la múndope osorprendéta ko'ã mba'e oiko vove, porque jaikuaa que ha'ekuéra ndoikuaái mba'épa Jehová ojapóta hína ha ñande ñanebeneficiáta tuicha porque javy'áta porque ñande Jehová ñaneinstruipáma, jaikuaa mba'épa oikóta ha nañanesorprendemo'ãi, incluso Jehová ñanembo'e mba'éichapa jaytu'ã ñande ko'ã moméntope. Así que Qué bueno Jehová ñanendive mba'éicha ñande rayhu jaagradece arã Jehovápe ñande py'aite guive, no? Qué cosa maravillosa japo'a ñandéve g̃uarã Jehová. Ajépa upéicha, iporãiterei Juanita. Hermana Hilda, hermana Hilda. Ha Ñandejára puévlo orekóta mokõi mba'e ombovy'átava chupekuéra. Ko Ñandejára enemígo oñehundietéta pára siémpre ha hi'ag̃uimbaitéma jajesalva hag̃ua ko múndo añágui, he'iháicha Lucas 21, 28-pe. Ahí está, iporãiterei. Así que ko'ã ñanembovy'aiterei hína. Ñantendévo ajépa jahávo ko ko'ã profecía, ko'ã profecía. último subtema he'i, Jajeroviákena Jehová katuete oprotehetaha isiervokuérape. Porandu parte A he'i, Mba'éichapa ikatu jasegi ñamombarete ñande jerovia? Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Eh, hermana Débora. Ha ko'ã profecía hetaiterei, no? Eh, ñanepytyvõ ñamombarete ñande jerovia. Así que iporãiterei jadedikáramo tiempo ñahesa'ỹijo porã ha jasegi jastudia ko'ã mba'e entero la Biblia, pero umi profecía eh, heta ñanepytyvõ, no? Así que ikatu eh, jajapo ñane estudio personal inclusive. Muy bien. Upeichaite. Hermano Sergio. Claro, avei importante no ñaipytyvõramo ótrope. Bueno, eh, justamente jareko, eh, oreko hag̃ua peteĩ amistad porãva Ñandejárandi, no? Péva también omombarete ñande jerovia. Ahí está. Ha jaguerekóramo peteĩ amistad mbarete hendive, ha'e mba'épa ojapóta. Eh, hermana Mimi. Ha jahecha ke jarekóramo pe amistad Jehovándi ha'e oñangarekóta umi ojeroviáva hese, no? Ipy'aite guive he'i. Ha oipytyvõta chupekuéra oiko hag̃ua py'aguapýpe. Ahí está. Muy bien. Iporãiterei, hermana Cristina. Eh, también importante ¿no? Que eh, Daniel eh, 10 dice que ni peteĩ iñañáva no entendéis, ¿no? Pero eh, umi iñarandúva sí entendéis. Y eh, el esclavo fiel y discreto ha'e pe iñarandúva y que ñame'ẽ eh, pe alimento espiritual. Entonces tenemos que estar firmes y eh, estudiar las publicaciones que ellos nos dan comparado con la Biblia, ¿no? Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Ko'ág̃a pe último porandu, mba'épa jahecháta pe artículo oúvape? Mba'épa jahecháta? Eh, hermana Fidelina. Pe otro artículo jahecháta umi profecía oñe'ẽva umi congregación cristiana oĩvare ko'ág̃a para pa, ára pahápe. Ha avei jaikomaha umi ára pahápe, jahecháta hetave prueba oñe ohechaukáva Jesús ogovernaha ha ogiaha hína isiervo iseguidorkuéra iñe'ẽrendúvape. Muy bien, upeichaite. Así que jahe omombarete ñande jerovia ñantendévo mba'e tiémpope ñaime hína. Ya oĩma pe potencia, último potencia, ajépa. Ndaiporivéima otro upe rire. Así que javy'a porque oñekumpli umi profecía. Ha upéva ñanekonsola, porque ko'ẽrõitéma ñanemosãso. Bueno, ko repaso ikatu jaheja, he'iháicha ápe, ñahesa'ỹijo porãve hag̃ua ñande rógape. Jepasa'ipaitéma ñande tiempo, ikatu jaaprovecha ko'ã texto ha jagueromandu'a jey umi mba'e jahecha va'ekue. Ajépa, ha péicha avei jaguereko en cuenta umi nota oĩva ko, ko ñemañaháme, ñanepytyvõva jahechave ambue artículo, oĩ avei video ñanepytyvõtava ñande estudio personal térã estudio de familia-pe. Ñamohu'ã hag̃ua, japurahemína pe purahéi 61. Purahéi 61 héra Ñanembaretékena ha japredika kyhyje'ỹme. Ipyenda Lucas 16, 16. Upe rire ikatu, Ariel, rejapo ñandéve pe ñembo'e. Bueno, gracias. Thank you. Jehová ore Jára marangatu, yvágape reiméva, rovy'aiterei Jehová roĩvo ko'ápe nde rógape ha rorresivi rupi pe alimento espiritual roikotevẽva. Gracias mante Jehová siempre eme'ẽ rupi oréve pe esclavo rupive umi umi mba'e ha rojerure ndéve rosegi hag̃uáicha rojepy'amongeta umi mba'e roaprende va'ekuére. Péicha ikatúta ore ropensa nde reipotaháicha. Avei rosegi roanalisa umi profecía oñemombaretéta ore jerovia, roikuaáta mba'e tiémpopepa roĩ ha katuete umi umi mba'e oremoarandu. Jehová rojerure ndéve avei evendesimi hag̃ua pe esclavo ojapóva ko ko'ã ára pahápe, ha orepytyvõna oréve rosegi hag̃uáicha iñinstruksión ha romosarambi hag̃ua pe notísia porã oĩ aja tiémpo upearã. Oreperdonamína, siémpre ropeka rupi nde resa renondépe, ha ko ñembo'e rupive rog̃uahẽ ne rendápe nde Ra'y Jesucristo rérape, ha roperõ ndéve taupéicha.